Helo, Abi ydw I a fi yw swyddog datblygu digidol y Gwasanaeth Ymgysylltu a Chyfranogiad Ieuenctid. Cymerodd bron i 5,000 o bobl ifanc 11 i 25 mlwydd oed ledled y Cynnon Taff ran yn ein arolwg Eich Llais yn 2023 gan rannu eich safbwyntiau, eich teimladau a'ch barn ar y pynciau sy'n bwysig i chi. Fel rhan o'r arolwg yma, roeddwn ni'n awyddus i glywed eich barn am y cyfryngau cymdeithasol a Rhyngrwyd. Dywedodd 96% o pobl ifanc a gymerodd rhan yn yr arolwg eu bod nhw'n defnyddio cyfryngau cymdeithasol. Dywedwch chi mai llwyfannau mwyaf poblogaidd rydych chi'n ei defnyddio oedd YouTube, WhatsApp a TikTok a oedd i gyd yn cael ei defnyddio gan dros 80% ohonoch chi. Atebodd bron i 90% ohonoch chi mae'r ffordd fwyaf poblogaidd i pobl ifanc gael mynediad i Rhyngrwyd oedd trwy defnyddio eu ffôn clyfar personol. Dywedodd 58% eich bod chi'n defnyddio gliniadur neu cyfrifiadur ac atebodd dros 40% eich bod chi'n defnyddio tablet neu iPad. Gofynnwyd i chi hefyd sut roeddech chi'n defnyddio ein app. Dywedodd 83% ohonoch chi eich bod chi'n defnyddio ein app i gadw lle ar weithgareddau, fel clybiau ar ôl ysgol neu teithiau hanner tymor. A dywedodd 11% eich bod chi'n defnyddio ein app i ddarllen a chyflwyno erthyglau. Bydd arolwg Eich Llais yn cael ei defnyddio i helpu cyngor Rhondda Cynnon Taff, y Gwasanaeth Ymgysylltu a Chyfranogiad Ieuenctid, a sefydliadau eraill i ddarparu pethau sy'n bwysig i chi. I cael rhagor o wybodaeth am yr arolwg Eich Llais, cliciwch y linc isod neu sganio'r cod QR yma.